Ok, nyob zoo sawv daws, zoo siab tau tuaj ntsib nej. Hnub no kuv coj ib lub huam khoj lossis ib nqe lus tuaj rau peb teb. Ok, muaj neeg nug hais tias, tij laug, yog li ntawd neeg ntse lossis tias kev txawj ntse no nws tshwm sim qhov twg los? Kev txawj ntse no nws tshwm sim qhov twg los? Kuv yuav ua cas kuv thiaj nrhiav pom? Yog li ntawd peb los teb tias kev txawj ntse tshwm sim qhov twg los? Ok, nws yuav teb txom nyem na, tab sis kuv yuav teb raws li kuv paub na. Ok, kev txawj ntse tshwm sim los qhov twg los? Tshwm sim los ntawm tus neeg txawj ntse los. Yog li ntawd tshwm sim ntawm tus neeg txawj ntse los, peb yuav ua cas paub tias neeg txawj ntse yog twg? Peb xav paub, peb yuav tsum ntaus phooj ywg nrog na. Peb xav paub peb tsum ntaus phooj ywg nrog saib nws tes num nws ua kev txawj ntse tshwm sim ntawm los ntag. Mas ntawm no nws tau qhia nyob rau ntawm phau Vaj Lug Kub Paj Lug tshooj 13 nqe 20 tias, tus uas nrog nraim tus neeg txawj ntse nws kuj yuav txawj ntse. Nco ntsoov hais tias tus neeg uas txawj ntse, ces tus neeg tsis txawj ntse mus nrog tus neeg txawj ntse ces yuav tsum txawj ntse xwb xwb li, vim hais tias nws txawj ntse ne. Koj mus nrog nws, nws ua yam uas txawj ntse, ces koj kuj yuav txawj ntse. Yog nws ua yam uas zoo, koj kuj yuav zoo na. Yog li ntawd peb paub tau lawm. Yog li ntawd tus neeg txawj ntse nws tshwm sim qhov twg los? Tshwm sim los ntawm tus neeg txawj ntse los na. Mas muaj ob tug neeg, ib tug tib neeg mas nws phem, ib tug neeg mas nws zoo, tus txawj ntse tus tsis txawj ntse na. Mas hais rau qhov no hais tias, tiam sis tus uas nrog cov neeg ruam ua phooj ywg, nws yuav raug kev liam sim na. Tus neeg ruam, tus neeg ntse, tus neeg phem, tus neeg zoo na. Yog koj nrog neeg ruam ces koj yuav ruam, yog koj nrog neeg ntse ces koj yuav ntse. Yog koj nrog neeg phem ces koj yuav phem, yog koj nrog cov neeg uas zoo ces koj yuav zoo na. Nplog thiaj muaj lo lus hais tias, ตกหมู่กาเป็นกา ตกหมู่เห้งเป็นเห้ง na. Thiab muaj ntxiv hais tias, คบคนดีมีสิทธิ์แก้ตัว คบคนชั่วพาตัวลงนอก Mas yog li ntawd tsoom phooj ywg hlub, peb nkag siab tau hais tias ntsib cov neeg zoo li cas ces yus mus zoo li ntawd, ntsib cov neeg ntse ces zoo yog neeg ntse. Kuv nco tau thaum kuv tsis tau ntseeg Vajtswv, kuv ruam kawg nkaus li, kuv tsis paub dab tsi kiag li, tsis txawj xav dab tsi, tsuas yog niaj hnub mus haus dej haus cawv, niaj hnub nrhiav txoj kev lom zem, chiv fab puas npo rau yus tus kheej xwb mas yus ua dab tsi mas zoo chiv fab tshaj plaws, tab sis mas yus tsis paub hais tias thaum yus tus kheej no na zoo li cas rau yus. Mas hnub no kuv los ntseeg Vajtswv lawm kuv pom tau tias kev txawj ntse tshwm sim los ntawm tus neeg txawj ntse los, vim Vajtswv yog tus txawj ntse. Leej twg los cuag Vajtswv lawm yuav tsum txawj ntse. Ib qho qhia ntxiv tias kev txawj ntse ntawd nws los ntawm phau ntawv. Kev txawj ntse yog los ntawm phau ntawv los. Vim li cas hais ntawd? Txhua yam kev txawj ntse muab sau rau hauv lawm. Kev txawj ntse los ntawm phau ntawv los, ces tus neeg ntse nws mus nyeem ntawv, ces nws yuav ntse ntxiv. Thiaj li muaj ib qho paj lug uas yog Cau Xub Pha Nub Voos sau tias, ຮຽນແລ້ວຮຽນອີກ ຮຽນເລື້ອຍໆໄປ ຖ້າພວກເຮົາຮຽນແລ້ວຮຽນອີກ ຮຽນເລື້ອຍໆໄປ ຈະເຮັດໃຫ້ພວກເຮົານັ້ນ ມີຄວາມສະຫຼາດຫຼາຍຂຶ້ນຫຼາຍຂຶ້ນ. Yog hais tias peb niaj kawm tag kawm thiab kawm mus tas li li na, yuav rau peb ntse ntxiv ntse ntxiv. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus tias peb ua yam twg lawm peb yuav tsum ua kom kawg ntsis na. Peb ntseeg Tswv Yexus peb yuav tsum ntseeg kom mus txog tom kawg. Peb kawm Vajtswv txoj lus tsis muaj hnub twg peb kawm tiav kiag li na. Kawm tag kawm thiab kawm tag kawm thiab yeej tsis muaj hnub twg peb yuav kawm tau tag nrho phau lus kub kiag li na. Kev txawj ntse tshwm sim los ntawm tus neeg txawj ntse los. Yog koj xav txawj ntse ces mus caum cov neeg txawj ntse. Yog koj xav ruam caum cov neeg ruam. Yog xav ntse, tig los ntawm no caum cov neeg ntse koj thiaj ntse. Kuv tus YouTube nyob ntawm kuv tus dim tes sab nraud, sau Xov Yaj, Xov Love. Ok, sib ntsib dua sawv daws nyob zoo, bye.